Chingaki serikali egenda tukwarigania aborokigwa bali bonse baguchikosoa ase grade gia kianda nabo igo kugendereria mureberio omuyabwa amasomo CBC litko liare boigo nigo Muske Julius Ogamba Migosi nyakabukirana ase county ya Kisii mnencheremo yokuigora ebirasi ebinya bya CBC asinsemo ase county ya Kisii okwana chinga kecho nigo boigo aberiga gotemuna serikali gwetera ase wizara yechisemi nigo ebegete mirobulisene yogochia kogendera gokine omurubiriga CBC muna tokomanyigwa no murikito Brand Sagini isena ase etaro ya yelitkeri masoro gongorwa gusi muwaziri wechisemi Muske wakili Migosi Ogamba niga nyorali bagalia bene gwakere serikali nabage wizara y'ichisemi koko ase okwebangiri gwikirania omuroberio competence based curriculum CBC ase chiskuru anena mono bwagachi bibirasi na gwikira bono kolengana na Migosa serikali nigo yagachire birasi gwetana chiri bwisano bya CBC na eganga yabo nigere birasi gwetana chiri bwikomine isano nemo na gwikira omutenyo gocha nigo barache kweneke bamentire birasi bine chiri bwisano na ibere na chimisano iliko yarigania bosibo mwako gocha nabigaboroki bali barachikoso ase grade kerigia kianda barosiri already ebirasi bietaneti 1500 na enento gendrete korosi birasi binde 7500 ebibigo chakoera amutienyi oikomina kabere angetare 15 kuja kanya tuli twarosiri birasi byonsi 1016 ambao twakorete assessment tukanyoranga na bitakire asabana bali grade 9 grade 8 twacha kwa grade 9. So we are on time and we are ntole aso mupango tuko karibu kumaliza ilio gwikirania aya onsi Migosi nigene kiamba chiko bali kaboroke chiribwe 20 ilikorwa maili gochasa aboroke ba junior school twanyorera school chinyinge barosire birasi byakigima banyorere bitabu banyorere abalimu na nento tulika abalimu bande 20 bagocha okonya ase junior school. So narego tebia especially aba parents mbaba na wasiwasi serikali nengendete ko tema bune konyara ko make sure nga abana baito mbobwate ebinto biru batakeire gotwara elinde basome bache kuba abantu abanene Kenya abuna tutagete pabe magega ya babisho bekanisa ya Katoliki gweso kiritskule Alamisi wiki ya etana kogikeria umuroberio CBC yasopa ererigwa Migosi kwegerera nigaboro umuroberio gatobwati bimo abinge na igono umuroberio muyaso aboroki wanene mono ko bakonya gukine chitalanta nabo igo moroki wa kwegerigwa kolengana naso kwenyara kwa ekoberete negeto enderete transition ego chago endera paka 2029 abana bali tubwata ase CBC bonoiga abana milioni 11 koru ECD paka grade 10 grade 8. So nakina bereste nga e program yeyere continuous na nendo genderete ko improve tirasalika una bale otanga yasalikire negenderete ko kolegasi na ndo muna mwaro rino ni mware ngega mwara abana bali kakibakora nakibakwana ekworo kinga CBC nende to kolegasi kumurekera umuroberio muyeboko bwatoka nibo gochase chi university gose funding model Migosi niganchira no bolemerwa mboraroro kobono barosirie kamiti yogoche kunenge na kurigereria momochayo na kurigia chinchera cyo gotinya umuroberio yo. The new university funding model the last year tali mwako yaanza last year karatu aroseti the presidential working party bakagenda around abantu bagatebe model iri arengo entanga ninjale okora gas nekia garete university chigatoka chibwata madeni so baka recommending a new funding model yeche nebwata a few challenges here and there nebwata boko kidogo to endete korekebishe kiarantu arosie committee egendrete kurigereria bono igabuna to kwana nganga kitoko to improve that particular model so that ebe efficient ebe effective ekonye abantu bonse buna yatakere okara goika aso mogiro bwa boroke bechi university Migosi nigene gachingwana nigo chigendrete chokoria machibu na gukoro mogiro yo asenonya nabo ababolia kwirane class ri morioka chinga kibagenderete ne chingwane chyo tugendrete kugamba na borobu onto achete koti strike yega tenenwa togatebi tugendrete ko negotiate na borobu ngoja kwira na dole ko 28 umutinyo yo tugendrete kugamba na borobu twa code
some issues echinde ndorakora ndendete kubabereri gose mbanche wera ne kerasi tokogendera go solve chi problem echi babwate ekera chi strike cha university aberi chi nyinge chinde chi anste miake mikoro chiri chi nyinge chi problem echi chi nyinge ntwar ko nyara go chikora na werestenga naro ko nyara gukora problems chons rimo tianyi chi solve na tokogendera na mo ende classroom munyago somi abana muna tokora to balance so Mawaziri w'ekisemiga iga asense ya Kenya wakili Migos Ogamba litskolia lero asetaro ya sorongorwa gusin nigenekeli abakenya bonse bune serikali yabikire mirobelyo yochikwenekya ngangusiri rumurobelyo competence based curriculum CBC elio murobelyo nyara gugwikirana asenchera yobo ikirano asibaga bora serikali nechikwaga ebirasi bunenchereyemo yokwenekya aboroki umari chikonyara mu chandonde bwenzi chingaki bale asumurobelyo yo ngo reporter Gatembe TV kuruga Gase constituency ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii ile tare na Brian na Sagini Isena.